El gerente regional de Agricultura de La Libertad, Hernán Aquino Dionisio, acompañado del subgerente de Recursos Naturales, el director de la Agencia Agraria de Pacasmayo y representantes de la municipalidad del mismo, visitaron los bosques de Jatanca y Cañoncillo, a fin de coordinar acciones que permitan fortalecer el trabajo de fiscalización. En la región La Libertad se puede encontrar un oasis en medio del desierto. En apenas 2 horas de viaje partiendo desde Trujillo, puede un apasionado del turismo y aquellos que gustan pasar un buen momento junto a amigos y familiares del bosque seco El Cañoncillo, una maravilla ubicada al noroeste del distrito de San José, en la provincia de Pacasmayo. Cuenta la historia que en la década pasada, hasta antes de 1998, época en que se presentó el fenómeno del Niño, existían 3 lagunas: Gallinazo, Largas y Cañoncillo. Luego del fenómeno se originaron 4 lagunas más, ubicadas en la parte baja del sector de las dunas. Este bosque natural, que mantiene un área de más de 1.300 hectáreas, está compuesto mayormente por árboles de algarrobo. Sin embargo, pese a que existen leyes muy drásticas para evitar la tala ilegal del mismo, malos pobladores continúan cometiendo este atentado. La multa por talar ilegalmente el algarrobo comprende como mínimo las 10 UITs, que equivalen a 40.500 soles.